Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ring Catholic Women's League, EMDC, Knights of the Blessed Sacrament, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Remio Carayon, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Leilani Sarmiento, Joe Buison, Elmer Ibanez, Erian Laksamana, kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Sosita Yambao, Carla Niza Butiu, Gabriel Kent Butiu, kambe da ring karelang familia. Para king aldo rang kebaitan di Ruby Alfonso. Panalangin ampon panalala para karing kapatad tamung meyaun a bie, lalung-lalu na king kaladua nang Lolita Laksamana king kayang death anniversary, William Soliman king kayang 9 days, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Venus, Amalia, Clarice Shane, Leonor, Noli Senior, Edwin, Francisca, Dionisio, Teresita, Lucita, Venancio, Rogelio Junior, Danilo, Concordia, Rosa, Ria, Diosdada, Dalisay, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing solemnidad nang Kristo, Ari ning meto sikluban. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Kagalakan sa kanyang kadakilaan, tambuli ay lumipan, Kristong Ari ating parangalan. Ipagmunyi ang Kristong Hari, umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Ang lupa't kalangitan, lahat ay nag-aawitan, sa Diyos nananambitan, mapasaamin ang iyong kaharian. Ipagmunyi ang Kristong Hari, umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Umawit ng kagalakan sa kanyang kadakilaan, tambuli ay lumipan, Kristong Hari ating parangalan. Ipagmunyi ang Kristong Hari, umawit ng papuri, bawat lahi, bawat lipi, sa Diyos ay magpupuri. Ang lupa't kalangitan, lahat ay nag-aawitan, sa Diyos nananambitan, mapasaamin ang iyong kaharian. Kristong Hari, purihin ka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan ing kawakasan na ning banua ning liturhiya kaniting solemnidad ning Kristong Hari. King sana ing kekatamung pakamalan a Ginu a kekatang tutukian, magari yang tune king kekatang bie, king kekatang pusu, bang kanita ing keyang pamagari ya namang kekatamung biayan, ing panintunan la at lingapan, pagmasabalan, pagmalasakitan ding makalunus. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lalingapit, matampa ing kekang lelangan. Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya. ya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpang lubus masikanan, Dios ning lugud, binangun me ing Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan painturu king bie, mitmung ningning king ligaya anting Ari ning anggang lelangan. Ibuklat mo ring pusu mi, iti mawa ming meto yatu, ban magsaya ya king kapayapan na, ban ligaya king keyang hustisya, at mibiebie king lugud na. Tipunan me ing meto ketawan kang Jesucristong kekang Anak, a ing kayarian na makayagum ya keka at king Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sinabi, Aku mismu ing sumese king kakung kawan, at ala kung paburen mawaglit metung man karela king kakung panimanman. Nung makananung ing metung a pastul, ala yang paburen mipampan king keyang panimanman, neng makatalakad ya busal ding tupa nang makakalat king pastulan, makanyan ku la namang e ikawang king kakung panimanman ding kakung tupa. Iligtas ku la nukarin la pa man mipalpal king oras ning makapal a ulap at king oras ning dalumdum. Aku mismu ing magpastul karing kakung tupa. Aku mismu ing tumaid karela king karelang pipagpainawan. Ing Ginung Dios, iya ing magsalita. Panintunan ke ing mebating, ibalik ku la ring malilili. Aptasan ku la sugat detang sugatan, at pataban ku la retang payat. Ingatan ku la ngan ding mangataba at mangasikan a katawan, maging metung kung tune pastul karela. Dikil naman kekayu, kakung tupa, ing Ginung Dios nganang sasabi, atulan ke ing metung at metung kekayu, at ikawani ko ring mayap karing marok. Ding tupa, ikawani ku la karing kambing. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, king dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalan ku. Buntuk ku keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabibie ku. At king bale ning Ginu, manuknakang ku, king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan, king ding mete, subli la man mie. Uling nung makananu king kapamilatan ning metung a tau, dinatang ing kamatayan, king makanyan mu naman paralan, ing pamanyubling mie, datang king kapamilatan ning metung a tau. Uling king pangayagum ding tau kang Adan, mete la, king makanyan mu naman paralan, ding tau, subli lang mie, uli ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo, king oras ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupan na lang Kristo ning sablang magari, manungkulan, at makikayupayan, at ibie ne ing kayarian ning Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la yasambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam ning upaya. Ing katataulian a kasalang a sambutan na, ya ing kamatayan. At potang ding sablang bage mibili na la lalam nang pamanyakup Kristo, ing Anak mismu kanita, ibili ne ing keyang sarili lalam nang upaya ning Dios, a mibili king sabla lalam nang upaya, at ing Dios ya ing lubus magari karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Nuan ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Potang datang ne ing Anak ning Tau antimong Aring makabal at ding sablang anghel kambe na, lukluk ya king mal a trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita, pikawan ya na la karing aduang tapuk. Antimo nung makananu ing pastul, kakawani na la ring tupa karing kambing. Ibili na la king dane nang wanan ding tupa at ding kambing king dane nang kaili. At sabian na ning Ari karing atyu king dane nang wanan, "Munta kayu keni, ikayung pepanwanan nang Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu, ibat pa king pangalalang ning yatu. Uling meranup ku't pepakanan yu ku, mau ku at pepainuman yu ku, metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Lubas ku at pepaimalanan yu ku, mesakit ku at liningap yu ku, atyu ku king sukulan at delawan yu ku." Ipakibat da kanita ring taung makatuliran, "Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan at pepakan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan, tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit masakit o atyu king sukulan at saka ra ka delawan?" Nganang mekibat ning Ari karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, king kapilan man depatan yu iti king metung karing pekakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan." Kaybat sabian na karetang atyu king dane nang kaili, "Dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Munta kayu king alang anggang api a misadya para king diablo at karing anghel a kampu na. Uling meranup ku at dapot e yu ku pepakanan. Mau ku, e yu ku dininan inuman. Metung kung dayuan dapot e yu ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, dapot e yu ku pepaimalanan. Mesakit ku at atyu king sukulan, dapot e yu ku delawan." Kanita, tumutul la keya, "Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan o mau o metung a dayuan, lubas, masakit, o atyu king sukulan, at tinggian da kang saupan?" Ngana kanitang makibat karela ning Ari, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng saupan ing metung kareting pekakalulung dili, aku ing pigkaitan yung saup. Deti uli nita mitabi la king alang anggang kaparusan, dapot ding taung makatuliran, mipunta la king bie alang angga." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu, Among. Pagmasusyan taya pin pu ngeni ing kawakasan na ning banua ning liturhiya king katataulian ya pin ing solemnidad na ning Kristong Hari. Ngana pin pu nitang metung, ing Ari ya ing manari, ngana. Ing Hari kanu yang manari. Atin ko pung kilalang hari? Ini pa pung banuang a iti, ne pu. E wari, balung this year ya mete i Queen Elizabeth. At kaybat pu, mig-succeed ne king trono, minik ne king trono i Prince Charles. Ngeni pu, ya pin a ya i King Charles, ne pu. Ikit tamu maragul yang maragul a okasyun, deng egana-ganang lider yata mabilug a yatu, pekagkasikapan dang dintang ketang koronasyun na. Karagul a prosisyun, karagul pung event king mabilug a yatu ing mikoronan yang hari i King Charles. Atin ko pa pung kilalang hari puera kaya? Ala na pu. Ing paring mataba, atin ya pa pung balung hari kilala. I Burger King. Ampo pa pu. I Tapa King, ne pu. Ampo i Donut King. Purus lang pipanganan, ne pu. Den na reng kilala tamung hari. Pero, i Kristo kanu, pagmasusyan taya anting hari, ngana. Nung ikumpara taya pu, ita pung koronang ginamit nang King Charles, ay Diyos ko, mamahalin, ngana pin. Expensive, mal a mal a korona. Siguru nung e ku balu, gintu ya ita, nanu la ngan deng diamante a kebit da karin. Pero ing korona na ning kekatang hari, suksuk ya, ne pu. Ing kayang robe a ginamit, ay, Diyos ko, from finest tela ginamit da. At ne kang kasanting a kasanting, kabang ing kekatang hari, lubas ya. Ing Prince Charles, at ne pung kasanting itang tronung ginamit na, itang luklukan a maging trono na. Pero ing trono na ning kekatang hari, kurus ya. Kaluguran kung kapatad, o ining sasabian na ning Ginu king kekatamung ebanghelyo, king mengabalabasan, sasabian na ing keyang pangahari yapin ing maging yang talasuyu ra ring sabla. King ing hari yang susuyuan, pero ing kekatang hari, ya ing sumuyu kekatamu. O ini ing panagkat na ning Ginu kekatamu, itamu a magkapilit pasakup kaya, mag-ari ya kekatamu. Sana maging kawangis na katamu mu naman. Makananu ing pangayari na, yapin itang atin yang maragul a masabal, malasakit, lakwas na kareng mangalati, kareng pakakalulu, kareng mililele, kareng malalakwan, kareng mitatabi. O ini pu ing panagkat na ning Apung Ginu kekatamu. Nya pin pu, ngana nitang paring kayabe ku napun Fiesta Arayat, i Among Raniel, to experience pain, ngana, without Christ is suffering. But to experience pain with Christ is sacrifice. Pareho ya pu? Pareho ya kanu? Ali ya, metudtud na la. Ali ya, ne pu. Itang metung, kabud ka mu daranas kasakitan, anya misasakitan ka. Pero itang metung, daranas kang kasakitan, at idaraun mu ngan ini keng Apung Ginu, keng kekatang Kristong Hari, ing daraptan mu maragul yang sakripisyu. O ini pu ing depatan na, anyang isakripisyu ne ing sarili na para king kaligtasan na ning balang metung kekatamu. At itamu man, o ining panagkat na kekatamu, na ring balang sakit, bayat a panamdaman tamu, makinlasa nang sakripisyu, e la mu kabud kasakitan. Ini pu mas akit tayang malino king sakripisyu na ning metung a pengari. Keraklan pu kekayung sisimba ngening alas 6, pengari kayu, ne pu. Atin pu kekayung pengari a sabian na, kalagwa ing maging pengari, e ku man misakitan, ngana. Atin? Kasi nung atin, ya nang ipaku ku keta. Ne pu, kaluguran kung kapatad, e gana-gana misakitan. Bala nang pengari, lalu na ngening masakit ing bie, nga tang sasabi, makananu mung paragulan deng anak, makananu mung papagaral, dinan masanting a kinabukasan, financial ya pa yan, atin pang mas masakit kanyan, yapin itang paragulan meng mayap, paragulan me keng ustu, at paragulan me keng masanting a pangayanad. O ita ing pekamasakit. Kaydatangan na ka pa ning miyayaliwang kapagsubukan at problema. Karakal ku na kasabing pengari, Among, paraparehu la reng anak, bat la ngan kekaming miasawa. Paraparehu na ke man pabi paragul karela. O bat e la paraparehu ugali? O bat neng kaya atin pa muring kawani, ngara ne pu. Kaluguran kung kapatad, e biru ing maging pengari. Maragul a kasakitan, agyang itang anak, aminadu ta kanta. Maragul a sakripisyu deng pengari tamu kekatamu. Pero kabud la misasakitan, kabud la mibabayatnan, I don't think so. Pane rang sasabian, okay mu, okay mu. Bakit? Kasi para kareng kaluguran dang anak, para king kaluguran dang familia. Okay mu magsakripisyu, basta't masalese la bili dening karelang pakamalan at kaluguran. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. E tamu mu kabud misasakitan. Nune, ngana pin, king amanung Ingles, danya kasi, compassion, ne pu. Na ing buri sabian, passion means suffering. Pero com ngana, Latin word, with ngana. Nya pin, buri nang sabian, to suffer with. Kayabe me king kasakitan. Ninu? Ing Apung Ginu. Deng taung kekang pagmalasakitan, ila reng pakiabayan mu keng kasakitan da. Kaluguran kung kapatad, agyang keng Tagalog o kaya Kapampangan gagamitan taya naman, makanini ya naman, malasakit nga tamu. Pikawakawani taya, mal-a-sakit. Masaintindian taya, ne pu. Mal, buri nang sabian, mahal. Pricey, ngara reng anak ngeni, expensive. Alang katumbas a kabayaran, mal ya ing kayang sakit a pigkalub kekatamu. Pero at the same time, mahal means also mahal. That is love. Anya pin, potang itang sakit na ning aliwa, gagawan mu na namang anting sakit mu. Potang itang beyatan na ning aliwa, pupusanan mu na naman. Potang itang miyayaliwang kapagsubukan atyu keya, panikwanan mung panamdaman mu naman. That is malasakit. That is compassion. O ining sasabian na ning Ginu kening ebanghelyo, na potang ing danupan pepakan me, ing mau pepainum me, ing lubas peimalanan me, ing masakit at ing atyu king sukulan delawan mu la, makisanmetung ka karela. Ing sakit da balamu maging sakit mu na naman. Ing kasakitan da balamu makiabe kang pupusanan mu mu naman. This is compassion, this is malasakit. Kanita ya tune magari i Kristo king bie tamu. Anya sana itamu ngan king katataulian, ngana ning ebanghelyo, pikawanyan na la king aduang tapuk, mengaring ing tupa, pikawanyan na la king dane nang wanan, at ding kambing king dane nang kaili. Nu ko bisa kanyan? Dane kaili karing ko bisa ne. Ali, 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 dane wanan ne pu. Bang kanita, kalupa na ning sasabian na ning ebanghelyo, ing mayap a balita ya pin itang agkat da ka ning Kristong Ari. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu ibat pa king pangalalang ning yatu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo para karing sablang mangailangan king kekatang pamakidamayan at lingap, para karing mitagulaling king karelang sarili karing kalulung dili, at para karing tatakut misangkut kareti. Ngata ngan pung manalangin, Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Para karing sablang mebating king dalan ning bie ra, yaklis mi kekang gawan meng matulang tanggap karela ing Santa Iglesia, at ibie na karela ing mayap mung balita, ban mikasangkan lang mie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang taung mitabi karing pibale-bale ra, ring dakal a biktima ning gera at kaguluan ding memalen. Kayabe ring anggang taung manuknangan karing bansang dayuan. Yaklis mi keka, mikamayap la sanang pilubluban ding tau karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang daranup king pamangan, ding sablang kakau king katuliran. Kayabe ring anggang magnasang makataung dangal. Yaklis mi ing damdaman mi ya sana ing siwala mu karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring sablang lilingap karing masakit at ating kapansanan. Kayabe ring doktor, nurse, parmasyutiku, komadrona. Yaklis mi ing akilala ra ka sana karing mangailangan mamu at malugud a pamaningat. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Kayabe ring anggang makasukul pauli ning matibe rang kapaniwalan. Kayabe ring mipasakitan, ding sablang bihag ning karelang sama, ning karelang kasakiman o ning karelang kabiguan. Aduan ming itimawa mu la. Inya ngaming manalangin. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ding siwalang kaklis kekami, ding matang manigapu kekami, akilala ra ka sana karela, o Ginu, at aluguran da ka kapamilatan da. Maging malapit ka kekami, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Kanita makisulu king dulang mu, takman yumu ning lugud mu. King taung sisisi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu ing meto ketawan. Pagdala ne sanang pamisan metung at kapayapan ing yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ning meto yatu ing kekang Anak a Ginu ning sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala keya. King gimpanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise talapagugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king meto yatu. King keyang pamagari king sabla pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan, kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning grasya at kabanalan, kayarian ning katuliran, lugud at kapanayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami gaganakan. Pangasubli mung mebie, kekami pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami. Amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Mipanti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad mi, atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king keyang ebanghelyu, at idala mu kami king tula ning keyang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ko pu saglit. Uli na pin pu ning kafiesta na ning Kristong Hari, arian taya ing misa kapamilatan na pu ning benediksyon, ne pu. Buri sabian, e payari ing misa nya, ala pa pung mamako. Idurut taya pu ing Santisimo Sakramento king mabilug a pisamban, e yu na kailangan lumual. Keng kayu mu keng kilub pisamban, arapan ye mu pu reng pasbul. O ita ing mumunang istasyon, o ita ing kadwa, o ita ing katlo, o ita ing kapat, ne pu. Arapan ye mung makatalakad. At kaybat, bendisyunan da kayu kapamilatan na ning Santisimo Sakramento. Ini para king kafiesta na ning Kristong Hari. Atin la pung i-announce yatang mapilan. Ken pung Wednesday, Red Wednesday, paganaka ku mu, uling munta na ku pu keta. Nung malyari retang simba on Red Wednesday, makamalutu tangan. Ne pu. Kapabaluan pu, bukas, November 27, 2023, pagmasusyan taya ing kafiesta ning Our Lady of Miraculous Medal. Pauli na pu niti, atin tamu pung misa bukas alas 7 ning abak. Pasibayu pu, bukas pu ating misa alas 7 ning abak, anting kapagmasusyan king kafiesta ning Our Lady of Miraculous Medal. Dakal pung salamat. Siklaud ta pu. O salutaris hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, da robur fer auxilium. Uni Trino que, Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino nobis dona et in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. At pasalamat, mibie ngan sa keka. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat, mibie ngan sa keka. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus Panalangin. Talakad ta pu, marap tamu king mumunang istasyon. O Ginu ming Jesucristo, sasamban da ka at pupurian. Ikang mabibie busal ming kabanal-banalan a sakramento ning katawan at daya mu. King tauling apunan, pigkalub me ing kekang sarili, anting malam a korderong milalako king kasalanan ning meto yatu. Atiu kami ngeni king kekang arapan, pupuri at sasamba king kekang kamalan. Layun aduan ing kekang kalam, ban ting upayang maging dalan na kami ning ganap a kametungan king kekang iglesia. Magdalang kasaplalan karing kekaming kapatad king kasalpantayanan. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Ipanalangin mi la ring sablang pengari king kekaming parokya, bang king kapamilatan ning karelang alimbawa at pamanantabe, agawa rang pagmulan king karelang pamilya ing kaganapan king kametungan a kekami paninasan antimong kapikabapatan king kayaduan nang Kristo Jesus. Pamidaun karing lalaki. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, tanggapan mu ing pamagdaun ding sablang lalaki king kekaming parokya, a makatipun karing bitis mu king aldo iti. Ipagkalub mu karela ing grasyang tapat lugud at sumuyu keka, anting tune Kristiano at anak ning Dios. Mananu na sanang miragdagan ning lugud da keka king balang aldo. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ginu, pisanmetungan mu kami king lugud mu. Munta tamu pu ngeni king kaduang kubul. Ikanta taya pu ing Christus Vincit. O Ginu ming Jesucristo, O Ginu ming Jesucristo, sasamban da ka at pupurian. Ikang mabibie busal mi king kabanal-banal sakramento ning katawan at daya mu. Birian mung mibait ka king metung a maulang pamilya. Ban panandaman mu ing mapaling lugud, kilub niti kabang daragul ka king makatau ming anyu. Kilub ning pamilya, aranasan mu ing lugud ning metung a indung malingap kapamilatan nang Maria, at taimi kapamagdisiplina ning metung a makataung ibpa kapamilatan ning Juan a San Jose. Mananu na sanang ing alimbawa ning pamilya ning Nazaret, yang maging kuyabnan mi king pamagkamit mi king tune at masaplalang kametungan a binanang kailangan ning yatu ngeni. Amen. Ligaya king Ibpa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ginu, pisametungan mu kami king kapamilatan ning lugud mu, at mananu na sanang ing kekang kapayapan yang manatili karing pusu mi. Pamidaun karing sablang manungkulan. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, aliwa mu ring memalen ning bansang iti, ring midadaun kareng sarili ra para keka. Nune antimo rin ding sablang mamuntukan, ding tatalan katungkulan, a ating pakibatan king gubyernu. Mananu na sanang miragdagan ing lugud da keka, king balang aldo. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ginu, pisanmetungan mu kami king lugud mu. Munta tamu pu ngeni king katlung kubul. O Ginu ming Jesucristo, sasamban da ka at pupurian. Ikang mabibie busal mi king kabanal-banalan a sakramento ning katawan at daya mu. Birian mung mibait ka king metung a maulyang pamilya, ban panandaman mu ing mapaling lugud, kilib na niti, kabang daragul ka king makatau ming anyu. Kilib ning pamilya, aranasan mu ing lugud ning metung a indung malingap, kapamilatan nang Maria at tahimik a pamagdisiplina ning metung a makataung ibpa. Kapamilatan ning Juan San Jose, mananu na sana ing alimbawa ning pamilya ning Nazaret, yang maging guyabnan mi king pamagkamit mi king tune at masaplalang kametungan a binanang kailangan ning yatu ngeni. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ipanalangin mi la ring sablang pengari, indu, ibpa, a pili ban maging matibe pundasyun ning pamilya king kekaming balayan. Mananu na sanang manatili karela ing alimbawang pepakit ning Nuan a Virgen Maria at Maria. Pamidaun ding babai. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, kiki sekukunan ning metung a babai. Ing kapuri-puri at kalugud-lugud karing sablang babai, matula mu sanang tanggapan ing daun da ring kekaming kababainan a miyubug king karelang bie, kawangis ning king banal mung indu, a ngeni dururup king sagradu mung pusu. Ban keta lalu lang mipalapit keka. Tanggapan mu ing lugud ding babaing atyu ngeni keti, at mananu na sanang miragdagan ing lugud da keka king balang aldo. Amen. Amen. Ibpa mi, ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ginu, pisanmetungan mu kami king lugud mu. Munta tana pu ngeni king kapat a kubul. O Ginu ming Jesucristo, sasamban da ka at pupurian, ikang mabibie busal mi king kabanal-banalan sakramento ning katawan at daya mu. Atyu kami arapan mu, ban aduan ing kekang kasaupan, ban ding kalam alang sawa mung babie kekami, bista man e mi pangaintuliran. Gamitan mi la agpang king kekang nasa at kaburian. Mumuna na kareti ing lugud a tiru mu kekami, king kapamilatan ning pamagdaun mu king kekang bie. Manatili sanang parati kekami ing kapagnasan a idaun ing sariling bie mi, para king ganap a kametungan ning meto sikluban. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ipanalangin mi la ring sablang kayanakan a tutu mung liguran, manibat pa king kamumulan. Pengamanuan mu ring kekang apostol, anyang ikit mung babawal da la ring kayanakan a lumapit keka, at layun mung pepabitasa karela king ila ning pialimbawanan para kamtan ing ligaya banua. Abe-abe mi la sanang ayagyag ding sablang kayanakan at ituru mu la king ustung asal ban maging tune lang kapurian ning kekaming komunidad. Amen. Pamidaun karing kayanakan. Sagradung Pusu nang Jesus, dudurup ke keka ban idaun mi la ring sablang anak king kekaming parokya. Ding karelang pengari, kaluguran mu la at pakamalan. Tanggapan mu la, O Ginu, kalupa ning gewa mung pamananggap karing anggang anak a misan makatipun makapadurut keka. At saupan mung luguran da ka king kabilugan dang pusu at kekaban ning bie ra. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ginu, pisanmetungan mu kami king lugud mu. Siglaud ta pu. Pamidaun karing klero. Kabanal-banalan a pusu nang Jesus, ding klero at ding kaparian king kekaming bansa, ding sablang telaga mung maging tete, pilatan mu at ding anak ning Dios, ding sablang pinili mu at dininan mung upayang mipahayag at mituru king mayap a balita, ding sablang midinan mung upayang mamatawad kasalanan, at ding anggang ating upayang gawan da ing tinape at alak, kekang kakamal-kamalan a katawan at daya, king banal a sakripisyu ning misa. Daraun da ing kekang sarili, o pusu nang Jesus, tanggapan mu ing lugud ding e gana-ganang pari at relihiyosu, at ipagkalub mu ing sumulung la king personal dang lugud keka. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. O Ginu ming Jesucristo, sasamban da ka at pupurian. Ikang mabibie busal mi king kabanal-banalan a sakramento ning katawan at daya mu. Atyu kami king mal mung arapan, ban ipanalangin mi ing mabilug a yatu, ding sablang mamugit at manungkulan kaniti, politikal man o king Santa Iglesia. Ipaisip mu karela king ing upayang mipagkatiwala karela, kamistilan yang magamit para king kapakanan da ring sablang malalam king karelang upaya. Antabayanan mu la king karelang pamanungkulan. Parati mung ipaganaka karela king mitalaga la para sumuyu at e para suyuan. Migit king sabla, gawan mung matibe instrumentu ning kapayapan. Gawan mung masikanan a lumaban king nanuman kasiran ning kekang balayan, at matibe tubud mu para karing pamipasyag ding sabla. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui. Praestet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A penibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag ming misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manatili tamu pung makasiklaud. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri i Jesucristo, Dios a tutu ampon taung tutu. Mipuri i Jesucristo, Dios a tutu ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo ing mapamatula. Mipuri ing Espiritu Santo ing mapamatula. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan ning pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon banal. Mipuri ing Dios karing keyang anghel ampon santos. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.